Saat hujan gerimis turun, Saitama berdiri di depan rumahnya menikmati aroma tanah basah dan merasakan tetesan air di kulitnya tanpa terburu-buru masuk ke dalam. Dengan setiap tetes hujan, ia teringat akan perjalanan hidupnya saat perjuangan dan kekuatan bertemu dalam momen-momen tak terduga. Hujan itu seolah membawa kembali kenangan akan pertempuran yang pernah dilaluinya membuatnya tersenyum tipis. Ia menikmati momen tenang ini menyadari betapa berartinya segala hal yang sudah ia capai. Dalam ketenangan itu, Saitama merasakan kekuatan baru mengalir dalam dirinya siap menghadapi tantangan berikutnya.